Yabantase hayi hlalani phansi yho into lesikuyo kaPholo Sullivan zipain yo ndine-pain apha ndane-pain pha yo ndane-brain injury yo an attempt on my life yo hey uyagula. I'm sure i-medical records zakhe bantase ungasuka mhlambe uqonqe uthathe page A1 uthi thaca uthi uyongena eKapa okuthacaza ipage ze-medical records zikaPholo Sullivan inomba zingaka ndinixelele. Amelani ke uPholo Sullivan ngubani ndanixelela mos ba uPholo Sullivan ngubani but ngifuna ukuba si-understand ba u-accuser like u-accuselwa ntoni uPholo Sullivan. First of all, right, u-accuselwa into nokubana yena i-IPD wayebambe ngawo kanje not i-IPD man i-crime intelligence wayebambe ngawo kanje kuthiwa kwawesi ke ngexesha likaMabride. Yava kuthiwa kwawesi ngexesha likaMabride kuthiwa uPholo Sullivan wayevele nje atype one email uphelelwe ngumsebenzi. Yava hayi kuPholo Sullivan kuthiwa wayevele ayingene ezindabeni kuthiwa uPholo Sullivan wayene-journalist and yena ene-detectives ene-investigators like kwakukho abantu guys kwakukho i-institution kaPholo Sullivan kwade kwafonyisha ne-task team yobana right now kule institution kaPholo Sullivan kwi-task team ethile edila nento ezithile because uPholo Sullivan zazininzi into awaye-involved kuzo at the time, you understand, but allegations zika-General Mkhwanazi specifically zezi-crime intelligence ndithetha ngazo, yabo. So fine, so ke ngoku uPholo Sullivan bezophendula ezo zityholo ke ngoku zika-General Mkhwanazi. Fine bantase Pholo Sullivan uyabuzwa ba hey wena kuvakala into yobana wena une-citizenship ezininzi endaweni ezininzi ufike njani apha eSouth Africa wena ufike njani? Wabesithi hayi mna apha eSouth Africa ndandimane ndivisitha nje ndandinetshere ndandinayo kwathini uMariki kwathini so ndimane ndizobona uMariki ndabona uba hey abelungu apha eSouth Africa baphila kamnandi so ke ngoku nda-aplayela i-citizenship. Ava kuthiwa okay u-apply i-citizenship nini because wena ingathi yile type yayifuna uzobhenefitha from i-apartheid apha eSouth Africa. Wathi hayi kanti ndi-aplayele i-citizenship ngo-1994 so zandibhenefithe from i-apartheid because mna ndi-aplayele i-citizenship from 94 and then ndanika i-citizenship ngo-95 so ningandifaki kwiinto zenu ze-apartheid. Ndathi hayi wena uthina phofu ke guys xa ebuzwa i-question uphendula into engaka istory eside uyamazi ugcina mhlophe yho nani hayi ke fine ayicacise kanjalo ke into ye-citizenship into nokubana yena wayifumana ngo-95 kwabuzwa ke i-reason mntase yoba uzube kanti usuka ngapha ebantwini abathetha i-English uzapha eSouth Africa koomarike abathetha Afrikaans yintoni i-reason? Wathi ke nake it was the good weather and wayithanda ne-language Afrikaans so wayezofunda i-Afrikaans apha kwaqhushumba Honorable James nge-Afrikaans wathi masithethe ke mntase masiprata kaloku masiprata yeyi wafana namba ntaso kwenkxi wathi Honorable James hayi bo masiprata kwenkxi akakwazi tu uprata waphela esithi hayi sisithetha English. Wathi Honorable James oh that means wena apha uzothetha into engekho ubuzofunda i-Afrikaans so in the past however many decades ulapho wena uyifunda nge-Afrikaans so ubuzele ntoni kanye apha if bungaze uzofunda i-Afrikaans kwabe ke bantase kukho nezityholo zoba kwaUPholo Sullivan lo i-spy sangapha British spy. You understand? Sizojonga into zethu apha sihambe siyoreporta back pha. You understand? So ke ngikwazi phika kezo zityholo but nami andibelieve ba like akho spice noba nje guys ispice nje hayi nami andibelieve lo nto yoba waze wasi-spy kwathi nasuka hayi masiyekele ilala mara ke ngoku bantase sayigqitha ke kule ye-citizenship inayo nyani i-citizenship yase-South Africa uyifumene nyani ngalo nyaka ayifumene ngayo but into esiyaziyo thina i-apartheid azange iphele ngo-94 mos so siyayazi into nokubana vele yena ebebhenefitha kwi-apartheid usabhenefitha even today because i-apartheid zange iphele ngo-94. Namelani ke bantase iphume apho ke ingene tyukudu kufuna isivi mos ingene tyukudu
ingena ke ngoku ku-qualifications noba wenza ntoni uyintoni kwathini because abanye abantu xa bebhala emaphepheni bathi uyi-private investigator, abanye xa bebhala emaphepheni yanintsi bantase ubhalwa ngento ezininzi uPholo Sullivan. So kodwa cacisa uba eyona nto uyintoni, like take us through i-CV yakho. Akanayo ne-CV pho kandiqondi uyakwazi uyibhala i-CV, inoba uyakwazi kwatha take us through ke i-career yakho. Bantase bubutyobe becareer uthi at some point electrical engineering, at some point wayipilot wayipilot, at some point wasebenza namapolisa, at some point watrain abantu for yeni nani sentsho ba i-career ayacaca ba actually lo mntu lo uyintoni. Hayi bantase xa kuthiwa iyagrunjwa kuthiwa okay fine, siya understand i-experience onayo le, but papers because ubhizi mfondini uvuvuzelisa i-helicopter, uvuvuzelisa i-aeroplane apha phezu kwethu. Ziphi qualifications? What qualifications do you have? Crickets wecoka kokwa qualifications. Kodwa okay ke masiphumeni guys kulonto yoba i-tertiary qualifications. I-matric yona unayo mntazi, i-matric unayo. Kwaca kuba kunzima kwa i-matric, wathi hayi thina pha elizweni lethu sasingayenzi i-matric, but into equivalent to i-matric noko ndinayo kwathini kodwa unayo. Ndathi xa ndimjonga mntase ndaqomba kafikanga kwaku-12 dilo. Lo yena akanayo kwalaa nto kuthiwa ngu-7 emva kwendlebe lo. Into anayo qha bubu ayikho enye and wabhenefitha kule nto yobu. Ndithe ndotsho bantase baqhushumba ndiphelelwa yibhetri ke sana. Ndithe ndotsho baqhushumba belungu epalamente kwathiwa heyi wena gcina mhlophe into ngowuyenzile mntase wena ngosuke wathatha yonke laa mrhwaphilizo sasiwenza thina as abantu ugqiba waphuma ecaleni njengathi. Yabona ngoku uyasijongisa, uyajampisa wena into nokubana ngoku wabhenefitha yonke laa nto ye-apartheid. Understand bantase? Hayi ke fine, after icacisile loo nto uPholo Sullivan ba nyhani akanazi qualifications, he has no business vetting people because wakhe wenza i-briefing apha kwi-media esithi into nokubana wavetha uFani Masemula for uba aqashwe or not kwathini. So i-qualifications akanazo, he has no say on that, like nje like makathule. You understand? Fine. So ke ngoku bandase siphume ke ngoku apho size ke ngoku kule part yobana okay fine, uthi wena nto nokubana abantu abaninzi bayabhenefitha kwi-slash fund sase-crime intelligence kwakhula account mos yayibekelwe into ezibalulekileyo. Kwacaba laa account wonke umntu oqonda uba ufuna uthenga iLamborghini uyayatsala apha kulaa account. Yava account bantase kwi-account le kuthiwa si-slash fund. Laa account yayibekelwe ecaleni bucala for into ezibalulekileyo. Kumane ukufaka imali apha kulaa account. Laa nto yoba nifake imali ningumgalelo, kumane ukufaka imali phaa, kumane ukufaka imali. Ze ke ngoku xa kukho loo nto kumane kutsalwa ke ngoku kulaa account kuthiwa hayi xa uzibona uba hayi wena ubawela iLamborghini okanye iFerrari wawuvele uye phaa utsale. Xa itshomi yakho isithi hayi manitshomi ndidikiwe le Mercedes Benz ndifuna enye imoto kuthiwa tsala apha tshomi. So kukho loo account leyo, indlela yayiabhizwa ngayo bantase kodwa kwathiwa isi-slash fund loo account leyo. So uyabuzwa ke ngoku lo mntu ubuza ke ngoku Honorable James into yokubana wakhe wabhenefitha nakule account. Wathi hayi zanda benefitha mna, in fact zange ndabhatalwa kwangurhulumente mna, zonke into bendizenza mna bendizenza ngezam imali. Ndiqonde ikwazi ezethu kwa ezo mali waziba ngelaa xesha nani allowed banizide imali. You understand? Wathi hayi ndazenza ngemali zam kwathini. Nyamazi ku-Honorable James rhutyu receipts. What are you 100,000 le wawuyinikwa wena i-100,000 kuthiwa yi-reward for uba wena ubambise polisa lithile kwathini. Nansi 100,000 kutheni uxoka nje usithi wena zange ureceive funds. In fact sizawuhamba thina siyi-Action SA siyokuvulela i-case for le nto yoba uxoka. Yabantase masike singene mo kule nto ka-Honorable James ku-part 2 because kuzafuneka heyi